Helin on siis meil manager, juhendaja, manager ja süda. Ja süda. Siis peab meid kõiki kokku nagu kogu aeg. Otsib lood välja, teeb need valmis, annab meile ja ta kuulmise me õpime ära. Minu teata ta vist kirjutab ise need noodid välja meie jaoks meile õigesse helistiku ja kõigile nagu profit. Need profit ka, tuleb tõdeda. Helin on ka lisaks minu enda klaveriõpetaja ja üldse klaveriõpetaja. Väga pikalt minu teada juba muusikakoolis õpetanud ja väga, väga paljusid noori viinud klaveri teile. Viinud. Ja. Iga nädal käime koos ja teeme. Iga neljapäev, kell pool viis. Mis on Helini puhul lahe see, et teda ei tüüta ära ka nagu kunagi see, et isegi kui me vahepeal tunnis natuke ütlejame ja tegelikult saab vahepeal päris kurjaks ka meie peal. Peabki saama, distsipliin peab olema. Jah, aga noh, ta tuleb alati hea meelega ja rõõmsalt meile uuesti järgmisesse proovi. Järgmisesse proovi. Nii et see on hästi tore. Aitäh, et olemas oled, Helin. Jah, ja et ära veel alla anna. Põhimõtteliselt alla anna. Et me veel teeks bändi natuke. Siim, ütle ka nüüd midagi. Siim on meil vaikne võtta. Ma inimeste enamasti räägin torru puhudes. Helin võiks alati olla ikka sama rõõmus edasi, nagu iga proov on, et tuleb, et alati oleks naeratus näol. Siis on ka meil naeratus näol. Ja ma arvan, teised mõtlevad sama, mida meie. Aitäh, et olemas oled, Helin. Võtta.